Oro dopha ayuk lokthung. Oro dopha ayuk lokthung. Oro dopha ayuk. Ha sakani borok abono chwng gosiwi naliya. Ha sakani Tiprasa rok chwng abono gosiwi naliya. Gosiwi naliya. Aboni bagwi chwng chobao ongkhorkha. Aboni bagwi chwng chobao ongkhornai. Aboni bagwi chwng chobao ongkhorkha. Ha sakani borok abono chwng gosiwi naliya. Ha sakani Tiprasa rok chwng abono gosiwi naliya. Gosiwi naliya. Aboni bagwi chwng chobao ongkhorkha. Aboni bagwi chwng chobao ongkhornai. Aboni bagwi chwng chobao ongkhorkha. Borok dophani sakao omo hai khe bwlwi bo bullet proof khlaimani bagwi chwng belai khe selengo. Borok dophani sakao omo hai khe prosason bullet proof khlaimani bagwi chwng belai khe selengo. Aboni bagwi chwng haino achugwi tongliya. Aboni bagwi chwng haino achugwi tongliya. Borok dopha long live. Sakhlaina nangkha, chini Bharat sorkarno chwng sakha, chwngno o ain ta rwdi, chwng o ainno maniya, citizenship bill chwng maniya hwnwi chwng sana thangmani jagao. Tini chini borok kwthang kwthang Tiprasarok, chini Tripura sorkarni naimwthang bodolrok bai borokni yakni silai bai gulli chanani nangkha. Abo belai kheno selengma singcha. Abo belai kheno Tripura hasteni bagwi selengma singcha. Tripura sorkarni bagwi selengma singcha. Tripura sorkar failure. Tripura sorkarni kuno daitto kwrwi. Tripura sorkarni kuno naharmung kwrwi. Tripura sorkar sao, chwng jotono pal baksa, chwng jotono takhuk bukhuk hwnwi sao. Nwng takhuk bukhuk hwnwi tongkha hwnkhe, Bharatni ain o sajak tongo, raida o kerongo tongo hwnkhe, nwng tini a jagao bahai khe nini police rok abo hai khe gulli khaiman chini chukya borok rokni sakao. Aboni bagwi chwng sudu sino Tripura ha simiya, bebak hayung hasteno obo hai khlaiwi a songram khlaikha. Tini a songram khlaimani jagao sudu kokjakmani borok simiya, hasing lai thanai sanai kaka saka. O kokjaknairok pranno twiwi borok belai kheno tekto manwi tongo. Borokno hospital o twlangwi phano de borokni langmano mwthangwi manno hwnwi hospital ambulance o rohormani lama kasuwi ambulance bisingo porjonto borok ekheregwi kariwi o kokjak lengjak kwthwino teibo sukagwi teibo buwi tongo. Aborok belai kheno uanama singcha. Tai sudu abo simiya, tai bo abo hai khlaiwi ganda gindi kami tongo, je kami wngkha Madok kami, a Madok kami o abo hai khlaiwi buma bupha thwikha hwnkhe siri siri bororok danglaima danglai thani simino chwng obo hai khlaiwi kwthwi mai nailai phaio, 13 din rwlai tongo, bosor sraddho khlailai tongo, thik abo hai khlaiwi kwthwi buphani samung naiwi tongmani jagao bwrwi sikura chwrai khonai sikla jotono tongo, chamung machaya kho, tini a chamung nwngmung rok bebak no kaphraui, kadului, khitarwi, bura bwrwi se jotono no buwi, lamsan khlaiwi, abo hai khlaiwi, chini bwskango abo hai khe o samung hamya tangkha. Aboni bagwi belai belai kheno chini kha dumani, belai kheno chini kha yokmani, chwng tongwi manliya. Tini chwng abo hai khlaiwi, a khorokba guli kokjakmani yagulono chini Tripura hao Citizenship Bill ni CAA khlaikha. Hai hinphano o CAA no chini Tripura hao borok phwnangwi manliya. Tangwi manliya hwnwi hinkhe chini no laharo bachaui kubui fight khlai tongmani bagwi, kubui justice naimani bagwi, kubui Bharat sorkarni raijao bachaui chwng chirikhok tongmani bagwi, aboni bagwi tini a CAA pass khlai naui tini Tripura hao CAA lagu khlai manliya. Abono proman chini sajwk chini takhukrok kokjakmani, chini takhukrok guli samani bagwi. Abo hai khe chini montri je Kaiben bo garini soklai butharjakha. Abo hai khe kwbangma borok bujakha, tokjakha. Tini abo hai khaiwi chini borok dopharok, chini hani bagwi tei dophani bagwi, chini dopharok ottachar khaijakmani bagwi, chini dopharok kokjakmani bagwi, a bwskango bachaui chirikhokmani bagwi tini Tripura hasteo Tripura sorkar CAA no lagu khlai manliya. Aboni bagwi chwng tini sudu bisaya, bisik niya, bisik tamya, chwng abono pogwi thangya, chwng pogwi thanani kok buya. Amgwi hinkhe o kok rok abo kwtal ya. Aborok borok khainani kok ya. Aboni bagwi chwng Bharat sorkar no protek bosor no chwng muitu khlai rwlaio. Bo Bharat hano chwng protek year sono, every year sono chwng muitu khlai rwlaio. Sabdan tai waisa obo hai jeno Tipra ha sakao, Tipra dopharokni sakao obo hai sitra samung jeno tai ta wngthung. Aboni bagwi chwng tini bo haino 2022 ni se 8 tarik January chini Hamtorpha kamini wngwi o Lampra hati o, Lampra hati Hamtorpha kamini gana gini ni kami amchaini takhuk rok chwng omono no chini kha dumani. Tini sudu tini simi ya, phainaini bagwi bo chwng ready tongo, tai aboni bagwi bo chwng ready tongo, aboni bagwi sabdan jeno tai obo hai chini sakao gulli jeno wngya twi. Kubui khlaiwi chini Bharatni kerengni raidao twiwi samung thangwi malainani, samung tanglai mannani bagwi jotono no oboni bagwino chwng o lamaro bachaui chini sanmung, chini samung. Aboni bagwi chwng teibo ma sao, chwng obo hai khe kami kami borokni bagwibo, o amchaini bagwibo chwng ma sao, chwng kwchak kosom kuphur jotono khlai lainai, hai hinphano takhugo. Chwng sabo, chwng khoroksa borok, chwng Tiprasa. Sakno sakno swngna nangnai, sakno sakno sinina nangnai, nini sinimani nwngno sinina nangnai, nini sinimani nwngno phunukna nangnai, nini sinimung nwngno rwna nangnai. Aboni bagwino chini sinimung tongna nangnai. Chini sinimung tamo? Hwnkhe chwng o hani bwsa, chwng Tiprasa. O ha sakao 184 jona chini bubagra rok rules khai thangmani yagulo bo haino, tini bo haino saui tongo, Delhi hasteo tongwi advocate kotor kotor rok hwnwi saui tongo, bo advocate de, tamo advocate de chwng saimaya, saui tongo, Tripura hao omo hai law and order kwrwi, Tripura hao obo hai wngwi maya, obo hai niti wngwi maya, borok salaio, sabdan tongdi. Buini Bangali rok sao. Amra chwng, chwng khaila chwngla amra Bangali hinmaya. Buini Bangali rok sao. Boroni borok rok sao. Sabdan wngbai de. Tiprasa rok bachaui phai tongkha. Tiprasa rok thansa wngwi tongkha. Chwng wanjwi rok thansa wngbai de. Bal baksa wngdi hinwi saklai tongo. Jotono YouTube, Facebook o jotono nugwi tongbaio. Aboni bagwi khangrang takhuk bukhurok jotono no koina muchungo. Phaide, thansa hwnkhe chwng pal bai baksa, pal hwnkhe chwng sal. Aboni bagwi chwng o hano rokha khlainani bagwi, o hani chwng bwsa wngwi tongnani thangkha hwnkhe, o hani chini tongmung tongna nangnai, o hani chini chamung chana nangnai, o hani chini tangmung tongna nangnai. Chwng o hao, o hani bwsa wngwi chwng tangmung tangna thangkani o hwnkhe, chwng abo hai khe riphirik bujago. Abo hai khe chwng khaina thangkha hwnkhe gulli khaijago. Aboni bagwi bwskango teibo kotor challenge tongo. Tini a kotor challenge o bahaino chwng nangkhe thwinai, chwng thwi thangthung, chwng chini sakno rwnai, chini dophani bagwi, chini o hani bagwi. Aboni bagwi kha gwnang lukurokno teibo koina muchungo, kwchak kosom kuphur jotono khlaide, hai hinphano dophano naharde, hano naharde, kisisa rajniti no nahar laiwi, chairman no nahar laiwi, panchayat no nahar laiwi, omuk kisa rang ri no nahar laiwi, abo hai khe desh no dophano ta phaldi, hano ta sokmano naidi, hano swkang mwthangdi, hano thangkha hwnkhaise, hano mwthang khaise, nwng borok dopha mwthangjaknai. Aboni bagwi kha gwnang takhuk bukhurokno tini ang o kokno koina muchungo. Phaidi bwskangni salo chwng teibo kotor khlaiwi, teibo chini nangmani, teibo chwng chini kha nangmani kubui khlaiwi, chwng bwskango bachaui, chwng sakno yapharwi mannani bagwi. Aboni bagwi, phaidi, tini no jorao, o kisisa kok samani bisingtwi, chwng o Hamtorpha kamini wngwi, o Lampra hatio, Lampra Hamtorpha kamini wngwi, chwng jotono no, joto lukurokno, tini ni o sal, 8 tarik sal, o 8 tarik salono Citizenship Bill no sanwi, Citizenship Bill ni bwskango bacha thani o, chini bororok kokjakmano twiwi, chwng sal kosom. kosom, belai kheno sal sitra, belai kheno sal chukya. Aboni bagwino chwng tini o hatio bachaui chini sakno chwng yapharkha, chwng o jorao chwng chini kha dumani no phunukha. Aboni bagwi teibo lukurokno koio, bwskango abo muitu khlaidi, bwskang tini salsa chwng pogwi thangkhe wngya, chwng hani bagwi, dophani bagwi chwng pokya khe struggle khai thana nangnai, chwng tini ya khna jor jora brum brum, sal brum brum chwng muitu khlaiwi, chwng bwchaui sanna nangnai, chwng samung khlaina nangnai. Tini salsa sankha, khna sanliya, hwnkhe no abo sak bai sak se. Chwng manthai manna tongwibo chwng manya wngwi thangnai. Chwng mannani thangkha hwnkhe, kaisa chini Bible o bo sao, Jisu Khristo ni chini kwmasingcha Subrai sao, norok sandi, hakhe mannai, norok dogar budi, hakhe norok dogar phiyogwi rijaknai hinwi sao, norok mutukdi, hakhe norokno phunugwi rijaknai hinwi sao. Aboni bagwi o hasteo chwng thangwi tongnani bagwi chwng sannani nangnai. O hasteo chwng chaui tongnani bagwi chwng samung khlaina nangnai. O hasteo chwng thangwi tongnani bagwi chwng struggle khlaina nangnai, chwng bachana nangnai. Aboni bagwi joto hagra lukurokno, o hani bwsarokno tinini o salo kha dumani bisingtwi, kha yokmani bisingtwi, haino hai jotono no kha kaham yapharwi tinini o jorano jotono tabuk kholobwi rwkha, jotono no hambai. Tini tamo bagwi o jaga omo hai khe khorang tisa laikha norok. Tamo twi omo kisa sai khna rwdi. Tini o jaga ya, tini Tripura ni joto hati hati jaga jaga o no obo hai naislemung, phunukmung, khadukmung phunukjagwi tongo. Abo hai chwngbo thangnai 8 tarik January abo o jaga o ekta CAA bill no twiwi CAA bill protest khlaina bagwi chwng andolon rohorkha. O andolon rohornani o chini takhuk rokno ereng ereng jara gonotantrik poddotite je andolon khlai tongmani, o andolon no borok sak nangya khlai chini borok ni upre guli khlaikha, aboni protibade. Aboni protibade chwng tini Kalo Divos sal kosom palogo, ebong abo palokjagwi thangnai teibo, ebong thangnai bisi rogo bo chwng palogwi phaikha. Hwnkhe omo twi haste haphangno tamo kok kwcharnai je thanai je 10 tarikho je Madhobo je chini khorokba je guli kogwi borok omo hai khe police proshashon bwskango no police rok no bongno omo khe guli kokmani. Omono twi haste haphangno tamo kok kwcharnai? Haste haphangno chwng kok kwcharna naio je obo hai khlaiwi chwng kaklai birlai wngwi tongmani yagulo nukjago je chwng saichung saichung wngwi thango ebong separated each other. Aboni bagwi jate chwng thansa khlaiwi obo hai khlai andolon khlaikha hwnkhe chwng jekono jaga success wngnai. Aboni bagwi ang kobongmung wngkha haste haphangno je chwng joto Tiprasarok thansa wngwi phaibaidi ebong baksa khlaiwi chwng chini manthai santhai je chwng nangmani chwng gonotantrik poddotite chwng khlainai. Arno phaidi ang jotono kobogo ma khlainani wngthong, obo khlaithani bo chwngno chubachu rithung. Hwnkhe bo jaga obo? Obo khai Longtrai Valley subdivision ni under o Monu block ni Lampra Hati.